Merhaba Richfluencer ailesi. Şimdi dönüyoruz oğlumun enerji şirketine, Çağan Enerji'ye. Ve temel analizin 3. ana göstergelerinden birini daha öğretmek istiyorum. Ve bunun üzerinden hisse analizi yapmanın sırlarını öğreteceğim. Çağan Enerji analizimize başlamadan önce beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve lütfen paylaşmayı unutmayın. Peki şirketin piyasa değeri defter değerinin altındaysa, yani insanlar bu şirkete para yatırmak istemiyorsa bu ne anlama gelir? Evet, piyasa o şirketten büyüme potansiyeli, marka değeri, yani gelecekte ona daha fazla para kazandıracağı şeklinde bir düşüncenin içine girmiyor. Ve şu an ona para yatırmak istemiyor. Peki bu gerçek anlamda o şirketin değersiz olduğu anlamına gelebilir mi? Böyle yerler yok mudur? Bazı araziler vardır. Çok ucuza fiyatlanır. Ama sonradan öğrenirsiniz ki oraları aslında büyük holdingler, işte büyük iş adamları satın almıştır. Peki neden? Çünkü aslında orada bir değer vardır. Ama bilerek ya da bilmeyerek o değer sizin gözünüze sokulmaz. Aslında büyük kapitalistlerin yatırım yaptıkları, portföylerinin bir kısmını kullandıkları alanlar bunlardır. Yeterince değeri bilinmemiş, başarısı gün yüzüne çıkarılmamış, ortalara dökülmemiş, gizli kalmış mücevherler. Buradan şunu söylemiyorum. Defter değeri piyasa değerine göre yüksek olanların hepsi çok iyi şirketlerdir, mücevherdirler demiyorum. Ama mücevheri arıyorsanız da bunların içinde ancak çıkacaktır anlamına gelebilir. Çünkü birçok sektör bazı dönemler bilerek ve isteyerek de geriletilebilir. Bir pandemi döneminde turizm sektörü gerilemiştir. Bu oradaki piyasa değeri düşük olan firmaların kötü olduğu anlamına gelmez ki. O dönemin turizme açık olmadığı anlamına gelir. Aynı şey yüksek piyasa değerli şirket için de geçerli. Bir şirketin baktık piyasa değeri yüksek. Bu şirket gerçekten iyi. Bize büyük bir büyüme potansiyeli sunuyor. İleride işte hisse fiyatları çok yükselir. Biz bundan iyi paralar kazanırız gibi bir anlam taşımak doğru değil. Çoğunlukla piyasa değerinin iyi olması tabii ki şirketin istikrarlı ve güvenilir olduğu hissiyatını bize doğurur. Ama yine sırf piyasa değeri yüksek diye bir şirkete yatırım yapamazsınız. Çünkü o şirket bir balon şirkettir. O dönem piyasa değeri söylentiyle, kulaktan kulağa bilgiyle büyütülmüş olabilir. Gerçekten o büyüme potansiyelini karşılayabilecek iç hacmi de olmayabilir. Peki o zaman o onu vermiyor, bu bilgiyi vermiyor. Ne bilgi veriyor? Bilgiyi biz tek topluyoruz. O bütün bilgileri sektörel ortalamalarıyla, oradaki pazar payı devleriyle, yapılan işlerle, şirketin yatırım planlarıyla, şirketin borç ödeme planlarıyla, şirketin temettü planlarıyla hep birlikte değerlendiriyoruz. Çünkü tüm kalemler tek başına bakıldığında yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Biz her zaman şirketin sektörüne, o sektörün kendi içindeki büyüme potansiyeline ve mutlaka şirketin de finansal durumuna, finansal istikrarına bakmak zorundayız. Ve size şöyle de bir kısa yol söyleyeyim. Piyasa bölü defter değeriyle FK değerini birlikte çatıştırın. Özellikle piyasa değer bölü defter değer düşükse, hem de FK düşükse burada bir cazibe oluşabilir. Şöyle baktık. Dedik ki Çağan Enerji operasyonel faaliyetlerinden, yani ana faaliyet konusundan güçlü bir nakit akışı sağlayabiliyor. Böylece kısa vadedeki bütün yükümlülüklerini ve borçlarını rahat bir şekilde ödeyebiliyor. Yatırım nakit akışı var mı? Var. Bunda ne yapıyor? Büyüme odaklı yeni yatırımlar yapıyor. Demek ki gelecekteki değerini de arttırmayı hedefliyor. Finansman nakit akışına bakıyoruz. Evet, borçlanmış ama bunu ne yapmış? Yatırımlarla finanse etmiş. Yani üçüncü kişilere ödetmiş. Hem de temettü ödemelerine başlamış. Yani yatırımcılarına bile temettüler ödüyor. Yani hissedarlarına değer sağlıyor. Şöyle bir sektöre baktım. Bugün dünyada yenilenebilir enerji %30 sektör payı var. Ve 2030'a kadar da araştırmalar %30'dan %50'ye çıkacağını söylüyor bu kaynak tedariğinin. Ve yenilenebilir enerji potansiyelinde Türkiye Avrupa'da ilk onun içinde. Yani demek ki bu sektörde faaliyet göstermek isteyen şirketler için
büyük bir pazar alanı açılıyor Türkiye'de. Çağan Enerji bugün ne yapıyor? Türkiye'nin enerji ihtiyacının %5'ini karşılayabiliyor. Bir de bakıyorsunuz yıllık hedeflerine 2025'e kadar %8 gibi de bir büyüme hedefi var. Zaten bunun için yatırımını da yaptı. Ayrıca size sunduğu raporlarında Avrupa pazarlarında yeni büyüme fırsatları elde etti. Eğer bu stratejik hedefleri de gerçekleşirse şirketin sektördeki konumu oldukça güçlenecektir. Böylece şirket gelirlerini arttıracaktır. Bize sağladığı faydaları kat be kat artacaktır. Şimdi biz yatırımcılar Çağan Enerji'ye hep birlikte yatırım yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bunun hesabını yapmaya başladık. Eğer kısa vadeli bir yatırımcıysam Çağan Enerji bana uygun olmayabilir. Çünkü hedefleri ve projeksiyonları uzun döneme ait. 2 yıl içerisinde pazar payını %5'ten %8'e çıkarmak gibi güzel bir hedefi var. Yatırımını da yapmış. Uzun vadeli yatırımcı için bu enerji şirketi uygun olabilir. Aynı zamanda Türkiye şartlarında bazı riskler söz konusu. Döviz dalgalanmaları ithalat maliyetlerini yükseltebilir. Aynı zamanda enerji fiyatındaki dalgalanmalar da şirketin finansal performansını etkileyebilir. Bu nedenle diyorum ya, bu tarz bir şirkete yatırım yapacaksanız uzun vadeli yatırımcı olmanızda daha büyük fayda görüyorum. Ve aynı zamanda da bu risklerin var olduğunu bilin ve bu riski almaya ne kadar talipsiniz? Bunu kendi risk toleransınıza göre değerlendirin ve portföyünüzdeki çeşitlendirmenin içerisindeki portföy sisteminizi kurgularken kendi risk toleransınız oranında ona bir oranda yatırım yapın. Yani bütün paranızı ona yatırmak yerine paranızın bir kısmını Çağan Enerji'ye ayırabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki miktar ve oran tamamen sizin risk algınıza göre değişecek. Evet, Çağan Enerji yenilenebilir bu enerji sektöründeki büyüme potansiyeli, güçlü finansal performansı ve stratejik yatırımlarıyla gerçekten dikkat çeken bir şirket. Ancak işte yatırım yaparken sektörel riskleri ve şirketin finansal durumunu detaylı bir şekilde analiz etmek gerçekten çok önemli. İşte bu yüzden diyorum ya, başarılı bir yatırımcı olmak için bilgi, sabır ve disiplin gerekiyor. Stratejik davranabilmek yatırımın en önemli unsurudur. Lütfen siz de Çağan Enerji ile ilgili fikirlerinizi benimle paylaşın. Kafanıza takılan sorular olursa lütfen sormaya çekinmeyin. Ayrıca yorumlarda da sizin favori sektörleriniz neler ve niçin, bunları da bizlerle paylaşmayı unutmayın.